even get to cross. I pozdrav svima ljudi, ovdje je Bambus. Dobrodošli u drugi dio mape 30 načina da umrete u Minecraftu. Ovdje smo zadnji put stali, level broj 16 se zove Suffocate, što vam znači da se ugušimo. Sada da vidimo, i ovdje imamo pijesak. Svi znate dobro da u Minecraftu se vrlo lako može ugušiti ako vam padne pijesak na glavu, tako da to ćemo i napraviti. I evo ga, idemo dalje. Level 17, what to do? Što učiniti? Ovdje ne vidim ništa, ali ovaj hint gumb se zove what to do, tako da, evo naravno logično, ovaj gumb nas je ubio. Level 18, witchery ili vještica, to jest vještiće nešto. Ovdje imamo ovaj stalak za potione, a ovdje imamo sve za potione raditi, super. Prvo ću staviti ovu witch hat, dobro. Da mi napravi potione treba mi prvo bočice sa vodom, dobro. Evo ga, i stavit ćemo ih unutra. I kao i svaki potion, prvo se počinje sa ovim nether wartom, tako je. I ja bih trebao dobiti one awkward potione. I evo sad imamo ove awkward potione, ali ovdje još imamo fermented spider eye. Da, to nam obrnjuje učinak, a ova lubenica nam daje instant health potion. Tako da prvo ću to staviti unutra pa ćemo vidjeti što ćemo dobiti. I naravno dobili smo instant healing. Sad ćemo staviti fermented spider eye da je obrnemo učinak. Naravno dobili smo napitak štete. Sad ću staviti ovaj dust, glowstone dust, tako da od toga ću dobiti dvojku. Ja mislim da će to biti napitak štete 2, pa ćemo vidjeti. I tako je, dobili smo štetu 2 i da bi od svih tih napitaka napravili splash potione, stavlja se barut, tako da će to biti puno jednostavnije onda. I evo dobili smo naše potione, sad ću ih staviti u ruku da vidim, splash potion i pau. Znači odmah uzima pola HP-a, tako da ovo je bilo jednostavno, tada su mi samo 2 komada. Level 19, look up. Ja sam pogledao gore. Da, look up, evo ga, naravno pogledao sam gore i ništa ne, tako jednostavno. Level 20, what's that sound? Level 21, big tunnel. Ja mislim da će ovo biti prvi dulji level nakon ona 3 jednostavna. Tako da vidim šta ovdje imamo. Imamo jaja za stvoriti svinju, mrkve i sedlo. Dobro, stvorit ćemo svinju, staviti joj sedlo i sješću na nju. Znači, big tunnel. Mene ova svinja ne sluša. Dobro. Mislim da ova svinja nije gladna. Dođi, ajde, dođi. Ona prva svinja me nije slušala, pa sam, evo, ipak odlučio napraviti još jednu svinju. Da vidimo. Daj, evo sad ću dati malo se jesti. Ne sluša me još uvijek. Ova mi se čini veselija malo. Ćemo vidjeti. Da, evo ga, napokon smo dobili svinju koja nas sluša. Ja bih sad trebao ovdje proći kroz ovaj tunel da vidimo. Mislim da je ovdje ulaz, tako je. Ovdje. Ovo je vrlo jednostavno kad se na svinji, točno se vidi ko treba ići. Tako je. I evo nas i umiremo od fall damage-a. Super, odličan level. Level 22, lava jump. Znači ja bih trebao skočiti do ove lave, ali ne mogu. What to do? Vidite, stavili su ovo tu, da ne mogu skočiti na ovo. Ovdje imam nekakva sedla. Ali... Spoon horse. Dobro, sad imamo konja. Dobro, evo pripitomio se, mislim, stavim u sedlo. I da, treba skočiti za konjem. To je to. Level 23, something waits up there. Gore nešto bi trebalo čekati. Šta je to? Vidim nekakve rubove. Da, to su tračnice, to se može vidjeti ovdje. Pa ću stisnuti what to do, mislim.
Evo ga, ide tamo ovaj minecart sa TNT-em i on će vjerojatno pasti unutra. Daj, bum! Gotovo, još jedan level. Level 24, Cactus Everywhere. Naravno, idemo, samo udarajte po kaktusima. Wow, kaktusi, yes! 1, 2, 3, još jedno srce. Evo ga. Level 25, Auto Kill. Evo. Ovo je stvarno glup level i najjednostavniji do sad, ja mislim. Level 26, Deadly Music. Što imamo ovdje? Imamo ovaj aparat za muziku. Ne znam. Glazbeni disk. Stavit ću ga unutra. I da, evo. Čim sam stavio disk unutra, ubijem me. Level 27, Cool Stage. Ovdje imamo kamin nekakav kao. I ovdje je ovaj kamen iz Nedera. Ja mislim da bi se trebao ubiti nekako, tako da ću stisnuti what to do. Da. Sad ću stati ovdje i samo se paliti. To je sličan level u prvoj epizodi, nisam siguran kojem, ali naravno veoma jednostavno. Level 28, Wolf Attack. Dakle, napad vukova. Pošto mi nemamo vukove ovdje i prošli leveli su nas poučili da treba stisnuti what to do, ja ću to napraviti. Tako je, dobit ću vukove, puno vukova, ispunit ću ih. Tako. I koliko ja znam, samo ako udarite jednog vuka, svi će vas napasti. I da, evo ga, vukovi mi ubijaju. I ovo je jako brz level. Evo ga. Level 29, predzadnji. Kaže, copy of level 28. Znači, kopija prošlog levela. Pa neće valjda biti doslovno isto. Ali nije doslovno, ali još uvijek treba spomenut ove svinje. Ljudi treba udariti jednog da me su. Wow, jako kreativno od kreatora mape. I zadnji level, What comes down from the storm. Poslije oluje šta dolazi? Pa valjda sunce. Isto tako nema ništa ovdje, pa ću stisnuti what to do. What was that, kaže u chatu. To je bio grom. Wow, mi trebamo umriti od udara groma. I to je to. Wow. Gotovo je, contraption. Znači vidi se da se čovjek dosta potrudio oko tog levela. I sad sam u creative modu, tako da to je stvarno kraj ove mape. I ovaj drugi dio od zadnjih 15 levela je bio puno kraći od onih prvih 15, tako da ovo je puno kraća epizoda. I dobro ljudi, hvala što ste gledali ovaj video, pazite like, share i subscribe ako vam se svidio i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!